Pamidabdab ring sajeroning nyanggra upacara karya Ida Betara Turun Kabeh ring Pura Agung Besakih sampun mamargi 80%. Ring sajeroning mastikayang katreptian majeng para pamedek sane jagi tangkil ka Pura Agung Besakih, Pemerintah Provinsi Bali sampun medalang surat edaran sa Gubernur Bali nomor 8 warsa 2025. Dudonan pamargi karya Ida Betara Turun Kabeh tanggal 4 April kalanturang antuk ngaturang bakti-bakti sane pacang munggah ring Pura Penataran Agung. Upacara miwah upakara sane kabuatang sampun mamargi 80%. Raris ring tanggal 9 April ngawit galah semeng kamargiang upacara nur tirta tur kalanturang ring galah sande antuk ngamargiang upacara nedunang Ida Betara. Ring tanggal 10 April pacang kamargiang upacara pamelastian Ida Betara ka toya sah, raris ring tanggal 11 April pacang kamargiang mapapada wewalungan. Puncak karya Ida Betara Turun Kabeh kamargiang ring tanggal 12 April, selanturnyane upacara panyineban pacang kamargiang ring tanggal 2 Mei. Ring sajeroning mapaiketan sareng Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 8 Tahun 2025, inggih punika pamedek nenten kadadosang makta tas plastik utawi kresek, saha nenten dados ngutang luu ring wewidangan pura. Prawartaka karya Ida Betara Turun Kabeh rajeg nyobiahang nglintangin media elektronik wiadin cetak, mangda umat Hindu sajebag jagat Bali miwah umat Hindu sane jagi rauh saking dura Bali yening jagi tangkil ka Pura Besakih, mangdane anutin samian uger-uger sane munggah ring surat edaran inucap. Kaitan dengan surat edaran Bapak Gubernur Bali nomor 8 tahun 2025, tentunya titiang selaku prawartaka selalu menyosialisasikan, selalu menyebarluaskan melalui apa? Melalui media, baik itu media cetak, media online, up di medsos, dan membagikan ke grup-grup itu, baik MDA kabupaten, kecamatan, provinsi, dan lain sebagainya. Biar umat yang ada di sajebag Bali dan umat Hindu yang tangkil ke Pura Agung Besakih mengindahkan apa menjadi surat edaran nomor 8 tahun 2025 punika. Saputra, Bali TV.